Wadidaw, lihat deh teman. Ada banyak sekali mainan mobil-mobilan. Widih, kenapa ini? Wadidaw, ternyata ini berlumpur teman-teman. Ayo kita kumpulkan semuanya ke dalam keranjang. Widih, sudah ada keranjangnya nih. Wow, beroda 6. Kendaraan apa ini? Wadidaw, ada yang besar sekali. Hewan apa ini ya? Widih, ada yang berkaki 4 dan mempunyai belalai. Widih, widih, ini apa ya? Ayo kita kumpulkan semuanya. Lalu nanti kita cari air bersih agar kita tahu ini mainan apa saja. Wadidaw, ada sepeda sepertinya. Widih, ada yang bersayap nih. Apa ini ya? Wow, wadidaw. Widih, widih. Motor berlumpur teman-teman. Wow, ini apa ya? Widih. Ayo, keranjang kita sudah penuh nih. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Wadidaw, sudah ada air bersihnya. Wow, segar sekali teman-teman. Oke, kita mulai bersihkan ya. Widih, kita mulai dari yang ini dulu deh. Apa ini ya? Wish. Sudah bersih. Ada kepala lokomotif. Wow, keren. Oke, kita lanjut lagi ya. Wih, sekarang yang ini deh. Apa ini? Wadidaw, ini truk tangki. Wow, keren. Wih, sekarang yang ini teman-teman. Wow, apa ini? Seperti hewan. Wadidaw, ini hewan gajah. Wow, keren ya. Widih. Wah, sekarang yang ini apa ya? Wehey, lihat. Ada truk towing. Wow, keren. Wih, ada yang bersayap nih. Apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ada pesawat tempur. Wow, keren. Widih, wih, yang ini besar sekali teman-teman. Kita bersihkan. Wih, apa ini? Wadidaw, kotor berlumpur. Widih, ekornya panjang sekali. Wih, makhluk apa ini? Wehehe, lihat. Ada Tyrannosaurus Rex. Besar. Wih, keren. Widih. Wah, sekarang yang ini apa ya? Wadidaw, ini ada sepeda. Wow, keren ya. Wih, sekarang yang ini ya teman-teman. Apa ini? Wadidaw, ini palutor. Wih, keren. Wah, sekarang yang ini ya. Apa ya? Wehehe, lihat. Ada beko ekskavator. Wow, kerennya. Widih, ini apa ya? Kita bersihkan. Wehehe, lihat. Ada mobil pemadam kebakaran. Wow, keren. Wih, sekarang yang ini teman-teman. Apa ini? Wehehe, lihat. Mobil ambulans. Wow, keren. Ide. Wah, masih ada lagi nih. Wih, apa ini ya? Kita bersihkan.
Wadidaw, ini truk kontainer. Wah, keren ya. Wih, kita bersihkan yang ini teman-teman. Apa ini? Wow, besar sekali. Wadidaw, ini bus telolet. Widih, kerennya. Wow, sekarang yang ini. Wih, mainan karakter apa ini? Kita bersihkan. Wadidaw, ini patapim. Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapim, pim, patapim, patapim, brr. Wow, keren ya. Wih, ini ada lagi nih kecil sekali. Apa ya? Kita bersihkan. Wow, ada bus Lani. Mereka tidak menepati janji mereka. Mereka semua jahat. Wih, temannya Tayo. Wow, ini yang terakhir. Kita bersihkan yuk. Wah, lihat mainan tembak-tembakan. Semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan teman-teman. Sampai jumpa lagi di video menarik berikutnya. Bye-bye.